Azul daɣ tiklit yaḍnin, tlam didnɣ ɣ ammas aktin lqana n Tawsna Media. Ɣassad rad nurri ad nsawel f ammas aktin lFacebook. Yal lɛadad nnun dars lkunt ɣ ammas aktin lFacebook, ar gis iẓra laxbar, ar gis iẓra lvidyuwat, ar gis iẓra tugt lmsayl. Ar itbayan irxa, walakin llant gis tugt lmsayl, tugt middn ur tent fllas ssinn. Illa ma iskarn matalan lFacebook ikk dars imalas, iddu yas lkud, ur issin manik as t id ittra. Illa ma itnurẓumn lkunt lFacebook s ammas aktin nnmra n tilifun, tddu yas nnmra yan n tilifun, iddu yas dids lFacebook. Illa ma mi tpiratayn lkunt nns ɣ ammas aktin lFacebook, acku ur isgadda, yaɛni, likud nns nɣd iɛdadat lFacebook nns s yat ṭṭariqa iṣḥan. Ɣ lvidyuwat nnɣ ra awn nml manik as ntnurẓum lḥisab lFacebook s yat ṭṭariqa iṣḥan, manik as ntrigli liɛdadat nns. Ilyatn didnɣ ad ur ntaggu. Ɣiklli tẓram ɣid, luqt lli tskrt www.facebook.com, ar ak d tffɣ ṣṣfḥa yad, ar tad créer un compte, hati lla s uxḍri ɣ izdar. Mn baɛd, ar ak d tffɣ ṣṣfḥa yad, ar tskcmt ism nnek ccaxṣi, ism lɛaili, iɣ tufit ad tskcmt ism nnek lḥaqiqi, yuf bdda, bac win ak isiggiln ak yaf. Mn baɛd ɣ izdar iɣ trit ad tskrt s'inscrire s ammas aktin n tilifun nɣd l'email, walakin ar ittaf l'email. Ar nskr l'email ɣid, nɛawd as ɣ izdar, ɣiklli didnɣ tẓram ɣid. Mn baɛd, ddaw as, ra gis tskcmt lkud nnek, lkud lli f ad tɛqlt. Ddaw as, ar gis txtart tarix lizdiyad nnek. Yaɛni dima ixṣṣa ad tskcmt lmaɛlumat nnek ad gint ṣḥiḥa, bac luqt lli tudit s lFacebook nnek, luqt lli ak ijlan ɣ kra, ak tɛawant lmaɛlumat ad kulci bac ad trat lFacebook nnek. Mn baɛd ad tskart ljins ɣ izdar, ddakar nɣd unta, mn baɛd ad tskart s'inscrire. Ar nḍṭart ɣ ammas aktin la page ad, yaɛni ar ak ssifḍn yan lmessage s ammas aktin l'email nnek, ar s tskcmt. Ar tad lmessage nns, ɣiklli tẓram. Ɣid ɣiklli tẓram, illa darnɣ lkud ɣ izdar. Illa darnɣ confirmer votre compte, ar tad, tlla s uzrqi, ɣiklli didnɣ tẓram. Mn baɛd ar ak d tffɣ la page ad, ha lFacebook nnek illa dark. Rad as tgt ttṣwira lprofile nnek, ar tad. Ar txtart ttṣwir lprofile lli trit, ar tad s OK. Mn baɛd, ar tad ɣ uflla lprofile nnek. Ɣid ɣila gis tad lprofile nnek ɣ uflla. Mn baɛd ar ak d tffɣ la page ad. Ar tskart ajouter une photo de couverture, ar tt txtart ɣilli trit, iz lFacebook nɣd, yaɛni, tilifun nnek nɣd ɣnna trit ad txtart. Ɣnna dark llant les photos, txtart gis lphoto lcouverture nnek. Kna ra nxtar ammas aktin PC nnɣ, ɣila darnɣ llant lphoto, txtart lphoto lli trit, lcouverture, tga lphoto ifulkin mqqurn, bac ad ak tqbl. Mn baɛd ar tad OK. Ɣiklli didnɣ tẓram ɣid, ra nad enregistrer les modifications. Ha lphoto lcouverture nnɣ tlla darnɣ, lphoto lprofile tlla darnɣ. Ɣ izdar ɣ uẓlmaḍ llant gis lbeɛḍ lmaɛlumat ad tent nskcm, lmdint lli ɣ nlla, l'origine. Mn baɛd iɣ trit ad ntbayan i mddn nɣd uhu, ar txtart ɛla ḥsab, tskrt enregistrer. Lycée ḥtta ntta, ɣiklli tẓram, ar tskcmt lycée lli ɣ tɣrit. Mn baɛd ar ak ttinin skcm ljamiɛa lli ɣ tɣrit. Iɣ trit ad ntbayan i mddn ɣ izdar, iɣ ur trit ur ntbayan, iɣ trit ar ak tbayan waḥduk, ar tskart moi uniquement ɣ izdar. Mn baɛd ar tskart enregistrer, ɣiklli didnɣ tẓram ɣid. Ar ak ttinin ma ɣ txdmt, iɣ trit ad t id tskrt, iɣ ur trit blac. Ha lFacebook nnɣ ɣilad illa darnɣ, luqt lli trit ad gis tmudifyit kra, dark lḥaqq ad tmudifyit ttṣawr ula kulci. Tanmmirt. Unccad ayla lvidyu n ɣassad, ar awn nkka tanmuqqar ɣ ammas aktin lvidyuwat lli d kkanin lgddam, s ttafaṣil yaḍnin f ammas aktin lFacebook, ar ɣ akudan nujja kn i lhna d sslamt, tanmmirt nnun.